Ils se faisaient appeler les tristes cires. Personne ne savait vraiment qui leur avait donné ce nom, peut-être même un soir de lassitude partagée. Ils portaient des manteaux trop sombres pour la saison, des regards froissés par l'habitude de douter, et une certitude bien ancrée. Rien n'allait jamais comme il fallait. À l'inverse, la ville bruissait d'une gaieté presque insolente. Leurs contemporains riaient fort, trébuchaient de bonheur, s'émerveillaient d'un rayon de soleil, d'un chien maladroit, d'un café trop chaud. Ils trouvaient des raisons de sourire là où les tristes cires ne voyaient que des preuves supplémentaires de l'absurdité du monde. Chaque matin, les deux camps se croisaient sur la grande place. Les tristes cires soupiraient. De quoi rit-il encore? Les joyeux, eux, saluaient sans attendre de réponse, comme si le simple fait d'être en vie méritait déjà une célébration. Un jour, la confrontation devint inévitable. La ville organisa une fête, des guirlandes envahirent les rues, la musique déborda des fenêtres et même les pavés semblaient vibrer. Les tristes cires tentèrent de résister, barricadés derrière leur sérieux, mais la gaieté était tue, elle se glissa sous les portes, s'accrocha aux oreilles, chatouilla les paupières fatiguées. L'un d'eux, le plus jamais content, se surprit à battre à la mesure du pied. Un autre laissa échapper un sourire minuscule, presque honteux. Ils réalisèrent alors que la joie des autres n'était pas une provocation, mais une proposition. Les tristes cires ne devinrent pas soudain heureux, ils restèrent critiques, prudents, parfois grognons, mais ils apprirent à cohabiter avec la gaieté, à la regarder sans mépris. Et parfois, quand personne ne les observait, ils s'autorisaient à rire doucement, comme un secret fragile. Depuis ce jour, la cité a compris une chose essentielle. La joie n'annule pas la tristesse, elle lui tend simplement la main.